Oh, ilitum dak Chesem pen pachini bang dak Duar Bagori dak si dolo ho neli ke. Si labangso along anglong akeme pi tame hedi. Labangso anglong akeme pi ta hedi. Bihari atum aphan jor-etlo pusi abirta along si labangso aphuthak nangthan ponpo. Jo ahem lo dahan laga Dimasa arong lo. Dahan lo. Dak ta song along ta jordet. To kardom, aphrangsi pini neli 26 nong Duar Bagori APHLC ameiphu pen pini nangli laso anglong langtha ho lake ilitum Karbi Anglong le. Sitame non ladak karjulong ateng abang ke Marwari aphan jor-etlo pusi arjulo. Lasi laso alongle kejor abang aphan non nelitum ritarlip bomlang. Lasi amalik binong kenam abang ke Diphu Marwari pusi arjulo. Lasi la-an alongle keme, laso alongle kejordet abang ke Karbi Anglong Autonomous Council non kechari bom atum ta laso alongle kejor amalik aphan ba kejordet aphuthak abang ke alangtum chelangdun nangji pusi nelitum APHLC mate Karbi akhei an abang ke longri longpat abang chepangbopedet nangji, ahoi dun abang chepangbopedet nangji pusi neli do-an solangdo Karbi atum aphan sitame pachinilo. Athema lason thakthak alongle ke akeme ba ladak ilitum gari motor ta van phun un, tovar adung het jo, lahai alongle keme jongsi bang keche kebe atum chepithu lap pute ante mo ilitum Karbi atum konatsi dole. Lasi lahai alongle kejor atum aphan ke Team Karbi Anglong atum sitame Revenue Department atum lahai chelangdun nangji pusi neli 26 nong Duar Bagori APHLC ameiphu pen Karbi Anglong arat aphan pachinilo. Lasi lason thakthak nelitum Duar Bagori along dopiklang, non nelitum ako akaprek adim sitame humri dampo. Lasi Karbi Anglong along nelitum bikhekkoi Socheng Dhenta pen Duar Bagori labang ke longle aphuthak nelitum lapu, nelitum Duar Bagori abang ke district hini pensi cha, nelitum ahoi adui kechipet na. Ihi abang ke Golaghat district lo, ihi abang ke Nagaon district lo. Lasi nelitum laso aphuthak longle kejor tap la land mafia atum aphan an sitame nelitum inut inut pen abangphu kepalongji aphan non nelitum 26 nong Duar Bagori lapen ke Socheng Dhenta constituency APHLC atum nelitum chelangpet pen non longle amafia atum aphan nelitum ritarlip bomlo. Lasi mo apor lote laso longle kejor atum aphan nelitum, alanglitum aphan abangphu pachinipo. La non ladak keche kebe atum latumsi lahai kadokave la Sigun arong roklaplo. Lapen non abang ke labangso longle keche atumsi namdetlo. Keche atumsi namdetlo, non abang ke Golaghat mate Nagaon district si alangtum ke parlo, Nagaon documents latum ke kacheselam. Lapen lahai henlo la kove non ilaplo lahai jo. La kove ke-ik ante? Kove ke-ik ta kalanglo, la Karbi Anglong non alongle lo. Seta non abang ke thanpo mo. Ladak atumsi la toka poisa ong-o pu atum mokha si latum kenamlo, plain district atumsi namlo, non abang ke latum Nagaon si toitho chebonailo, Nagaon district, jitu niki Nagaon patta si latum selamlo, seta Karbi Anglong alongle binong labang ke, la jasemet abang ke la National Highway pen 100 meter lan bak si distance do, laso distance angbong si non abang ke lapu Karbi Anglong, full Karbi Anglong, tamam Karbi Anglong lo lahai ke ho, seta itum chelangdun thekthedet ajok pini Soil Department along ta jo theklong kedi kadokave lahai Sigun pilaplo, Sigun pilap si la ke ilap son jo. Laso abang alongle abang ke? Lake Karbi Anglong alongle lo lake. Karbi Anglong alongle lo, National Highway pen 100 meter si do la, la jo. Non abang ke lahai Sigun anta roklaplo bo abang. Roklaplo, roklaplo la. Avepinlo di? Avepinlo. La soil pen lo bo lake? La soil department alongle binong lake. Oh, oh, oh. Avelo bo jo, thangta avepin bo. Thangta avelo jo. Pini Karbi Anglong kachari atum lahai langdetlo, Soil Department atum ta kelang thekthedetlo. Non abang Nagaon si parlo alo lo. Lake Nagaon pen parlo alo di? Parlo alo, parlo. Langtha pini dak ilitum Karbi Anglong alongle binong lake. Sigun anta roklaplo la Karbi Anglong alongle homporte Sigun lo. Langtha jo. Lake Nagaon district si parlo ponlaplo jo. Jo avepinlo jo. Karbi Anglong alongle abang ke nanglangtha jo. Sigun amatsi roklaplo. Jo, avepinlo jo. Jo. Lake mo pen pachinilo. Lake avepinlo po. Jo. Avepinlo. An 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 anglong keme jo. Langtha. Ha haya Sigun anta roklaplo. Ili IT cell ahin pen nangtum aphan paklanglo Karbi Anglong arat atum aphan ta. Ante kopi man po ilitum. Laso ateng alongle avepin pulote. To labangso alongle aputhak alam nanglitum ahin pen than pachini tha to. Kopi apotsi lapu-anset, laso longle Karbi Anglong alongle ke julum aret ma? Laso longle ke aphrang ke toy department atumsi kachepahemphu pulo. Sitame non abang ke ladak soil department pen ta ladak la-an alangtum department pen chelangle bo. Lasi non abang ke ilitum langdam abang, la segun ko-an lone kerok sitame kachini ateng pute la thoi kedo atumsi nangrok la. Lasonlo, lasi lahai segun dak along chole ho la-an ta segun do. Lasi non abang ke ako kacheplang tho abang kopilo ma pute non lapu abang ke cheke-bi atum kuvi nang-ithip nangli lapu rat media pen camera paklang tha media si. Ladak han langno, nanglitum paklang, lang paklang, no? Lake kuvi hybrid akuvi bo, ladak ke. Hybrid akuvi lo bula. Lake hybrid akuvi lo, lapen hala abang ke local akuvi. Ako na, nangli. Ako camera one to ho. Karbi Anglong alongle avepin adi. Lake ilitum local akuvi lo. Na, abang ke. Abang ke cheke-bi atumsi longle nangcherailo, kuvi nang-ibomlo. Lasi la-an aphi sitame Karbi Anglong along Revenue Department atum Karbi Anglong alongle ahoi adoi kechelangle pen ajoine si pini arni, arni arni Karbi Anglong alongle abang ke konbomlo. Lasi mo arnisi ke Karbi akhei atum konat pirthe lo kedopo. Lake kematha parsikpik nangji. Lasi pini ilitum Karbi Anglong along sorsar nangkok. Team Karbi Anglong atum ahoi adoi alongle ke chojeng bajir ta abang ke cheke-bi atum aphan pipe pusi pulo. Sitame non abang ke chojeng bajir kalilo. Ahapre apre hajar hajar longle si, abigha bigha longle si abang ke cheke-bi atum nangcheraibomlo. Laso apotsi Karbi Anglong arat atum pini arni ta mek prang vangvelang di pute. Mo arnisi abang ke alanglitum abang ke ahem chikim vongje bitin ta avedaji non ateng pute. Lasi ilitum abang ke la Team Karbi Anglong atum along tin amei meeting along soibok ahoi adoi cheraikomji tangho, hemprek alam tangho kethanpon ke lake chitherak nangji. Pini hemprek longle ako si Karbi Anglong alongle abang ke jutkokpo avedet khangjang pu. Atu 44A ke paprek jokplot pulo dang masi. Scrap jokplot pu. Lasi methang masi automatic si 244A ke avedetpo. Laso ateng pute alongle arnivang si ahajar hajar abigha longle abang ke cheke-bi atum nangkeparlo nangcheraibomlo. Ante non abang ke isai vet puta kali sari phale pen. No hi ha go Nagaland border, Golaghat border, Nagaon border, Meghalaya border, Karbi Anglong alongle arnivang si abang nangkeparlo. Ante Karbi Anglong kechari kethe keding atum pi apot lahai chethekdun longledet ma? Arnivang alanglitum social media langledet ma? Karbi Anglong arat atum social media atum paklangpiklo. Ahoi adoi cheraikom nangji abang ke cheke-bi atum longle nangkeparlo la la la. Pi apot alanglitum social media langledet ma? Alanglitum la mass joining video si chelang chotchot ma? La abang chokche nanglitum. Lasi Karbi Anglong arat atum non council kechari atum, nanglitum jongsi council chari thekthelo pute, kechari thek atum aphan nanglitum awar sai pinoi pusi nelitum 26 nong Duar Bagori lapen Socheng Dhenta PSSC atum, constituency atum pen nelitum abang ke choningrilo je Team Karbi Anglong aphan. Nelitum Socheng Dhenta constituency, Duar Bagori constituency, APHLC atum si sungchotji pu kali lake. Do-an Karbi arat atum si mo kesung abang ke chechak nangkokji. Laso এই মাটি লোৱাটো, ইয়াত এই চৌহান লোৱাটো কাৰ পৰা লৈছে? কাৰ পৰা লৈছে নাজানো। এইটো এইফালৰ পৰা আপোনালোকে লৈছে গম নেকি পায়? নাজানো। সেইটো আপোনাৰ গাঁওবুঢ়াক সুধিলে গম পাব। আপোনালোকৰ গাঁৱৰ গাঁওবুঢ়া আছে, সেইটো ৰাস্তাত যে সোমাই যায়। তাতে সুধিলে গম আমি জানিব লাগিব যে ইফালে কাৰ্বি আংলং, ইফালে নগাঁও, হয়নে? সেইটোতো লাগেই কথাটো। সেইকাৰণে আমাৰ 1951, 1951ৰ মতে আমাৰ কলঙৰ পৰা 10 কিলোমিটাৰ আমাৰ কাৰ্বি আংলং অঞ্চলত পৰে। ঠিকে আছে, এতিয়া মই মোৰ ফালৰ পৰা কৈছোঁ, লাগিলে কিবা যদি থাকেও আৰু, আমিতো এইবিলাক বুজি নাপাওঁ। ঠিক আছে, হয়। আৰু জানি নাপাওঁ, আমি হ'ল জানো যে নগাঁও ডিষ্ট্ৰিক্টৰ মানুহ বুলিয়ে জানো। ঠিক। আৰু নগাঁও ডিষ্ট্ৰিক্টৰ এলেকা আমি প্লেনৰ বুলিয়ে জানো। আৰু মই ইমান বিশেষ মাটিৰ কথাও আমি ভালকে নাজানো বা সেয়া কথাও নাজানো। যদি আমি ভালকে নাজানো, আপোনালোকে কেনেধৰণৰ কি হয় আমাক বুজাই দিব। জানিব পাৰিলে আমি নিজে তেতিয়া আগবাঢ়ি যাবলৈ ভাল পাম। নাই, ঠিকে আছে। এতিয়া দেই। যিটো এতিয়া আৰু আমি নজনাকে বা কিবা কৰাকে আমি আগবাঢ়ি যাবও নোৱাৰোঁ। নোৱাৰে, হয়, হয়। হয়, আমাৰো ধৰক এটা চৰকাৰ আছে। চৰকাৰ আছে। আপোনালোকৰো এটা চৰকাৰ আছে। আছে, হয়। এতিয়া আমাৰ চৰকাৰে কৈছে যে নগাঁও ডিষ্ট্ৰিক্ট হয়, হয়। ইয়াৰ পৰা ইয়ালৈ। সিহঁতেতো ক'বই এইটো, কাৰণ সিহঁতে তে এহঁতৰ হিচাপত আমি চলি আছোঁ। এক পক্ষ হিচাপে সিহঁতে এতিয়া চাৰ্ভে কৰিছে। আপোনালোকে আৰু ডাঙৰ ডাঙৰ মানুহকেইটা বিচাৰ কৰি যদি আমাক ৰাস্তাটো দেখাই দিয়ে, সেইটোতো বিচাৰ কৰি এইটো ৰাস্তা এইফালে, এইটো ৰাস্তা এইফালে, আমি তেতিয়া এইফালে পৰি গ'লো, আপোনাৰ লগত থাকি গ'লো। আপোনাক হাত জোৰ কৰি, "ভাই, আমাৰ এইটো কামটো কৰি দিয়ক।" এইটো নিশ্চয় কৰা হ'ব দেই। তেতিয়া আমি আপোনালোকৰ ফালে যাবলৈ ভাল লাগিব। এইফালে হ'লেতো এইফালে আমি আছোৱেই। আছে, হয়, হয়। এই এনেধৰণৰ কথা। ঠিক আছে, এইটো আপোনালোকৰ পৰা যিটো পৰামৰ্শ, দিহাবিলাক যিটো এতিয়া শুনালে, সেইটো খুব ভাল লাগিল। কিন্তু আগন্তুক আহি থকা দিনবিলাক আমি এইটো নিৰ্ধাৰিত কৰিম, আমি চৰকাৰৰ লগত আমি আলোচনা কৰিম। কাৰণ আমাৰ তথ্য, আমাৰ যিটো কাউন্সিল দেই, আমাৰ অৰ্থাৎ কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত যিটো, যেতিয়াৰ যিটো স্থাপিত হৈছে, সেই স্থাপিতৰ মতে 1951 চনৰ মতে যিটো আমাৰ কলং যিটো নদীৰ, তাৰ পৰা 10 মিটাৰ আমাৰ কাৰ্বি আংলং অন্তৰ্গত মেপত তাত সন্নিৱিষ্ট আছে। সেইকাৰণে আমি আলোচনাৰ মৰ্মে আহিলোঁ, এইবিলাকৰ এলেকা আমি চালোঁ যে নিশ্চয় এই মাটিবিলাক এতিয়া কাৰ হাতত আছে। এতিয়া আমি এতিয়া দেখিছোঁ, আমিতো ঘৰ বনোৱা নাই, এইফালে মানুহ ঘৰো বনাই আছে। নাই, সেইটো লৈ আমি প্ৰশ্ন কৰা নাই যে একাংশ লোকসকলে এই কোনফালে আছে তেওঁলোক। এতিয়া আপোনাৰ পৰা আমি গম পালোঁ যে সেইখিনিৰ পৰা ধৰক কাৰ্বি আংলং, সেইখিনিৰ পৰা নগাঁও কিছুমান আপুনি তথ্য আমাক দেখুৱাইছে, ঠিক আছে, এইটো লৈ আমি একো বেয়া পোৱা নাই। কিন্তু সঁচা তথ্যবিলাক আমি যেতিয়া উলিয়াম, 1951 চনৰ যিটো তথ্য হ'ব, অসম আৰু কাৰ্বি আংলং দুই পক্ষ মিলি এইটো ছাৰ্ভে কৰিব লাগে দেই। সেইকাৰণে আপোনালোকক ধন্যবাদ দিছোঁ আৰু আহি থকা দিনবিলাক আমি যোগাযোগ কৰিম আপোনালোকৰ লগত দেই। ঠিক আছে। আহিছোঁ দেই। হ'ব, এইটো মোক লগ নাপালে মোৰ ভায়েকো লগ পাব। ঠিক আছে। বা ঘৰত পৰিয়াল থাকিব। আচ্ছা, বেয়া চেয়া নাপাব দেই। মই নামঘৰলৈ যাম, মানুহ আছে নহয়। হা, কৃষ্ণ, কৃষ্ণ। গোলাঘাটৰ নে নগাঁও? গোলাঘাট ডিষ্ট্ৰিক্টৰ। গোলাঘাট। হাপু পেঞ্চিতা। গোলাঘাট ডিষ্ট্ৰিক্ট মানুহ ইয়াতে এই ৰবৰ বাগান বনাবলৈ এইটো আহিছে। বাবু, সি চিনি পাব ভালকৈ। বাবুল? বাবুৱে চিনি পাব, জয়সিঙৰ ল'ৰা। অ, জয়সিঙৰ ল'ৰা। অ, হয় নেকি? কেইবিঘা হ'ব ইয়াত হ'ব? বহুত আছে এইটো। গোটেই পাহাৰটোৱে তাৰ। কমে ৰবৰ 50 বাগান। বিঘামান হ'ব চাগে নেকি? অ, সেইটো হ'ব। Chinep chinep na, pilo la. Emitha amonit aphan ne bi aphansi. Chiri lagi. Mena amonit ave te hai he ni chini bang tu hai ra. Men men ni. Oi, ko amen tong mata de. এবাৰ চাৰ্ভে কৰিলে গম পাব ন। Amen kopo ho? নামটো কি আছে? মোৰ বাবুল শৰ্মা। বাবুল শৰ্মা। ন, এইটো মাটি মালিক? মাটিটো মানুহটো একদম পাঞ্জাবী মানুহ হয়। পাঞ্জাবী মানে? কোন মানুহ? কোন গোলাঘাট ডিষ্ট্ৰিক্ট। গোলাঘাট ডিষ্ট্ৰিক্ট পৰা। গোলাঘাট ডিষ্ট্ৰিক্ট পৰা ইয়াত মাটি কিনি আছে না? অ, এইটো পাঞ্জাবী। কিনিছে, আপোনাৰ কাৰ্বি মানুহৰ পৰাই লৈছে মাটি। পাঞ্জাবী নামটো নাজানে ন? এতিয়া তো কাৰ্বি মানুহৰ নামটো কি আছে? কাৰ্বি মানুহৰ নাম নাজানো, কিন্তু এইটো বাগানটো তাৰ পৰাই লৈ পেলাই খুলিছে। এই বাগান, এৰি দিলে বাগান, এইটো এই দাগ তো ৰাবাৰ বাগান। অ, ৰাবাৰ বাগান মালিকটো কি নাম আছিলে? বাগান কে পাঞ্জাবী বুলি জানো, কি নাম নাজানো। নহয়, তুমি কোৱাটো কি আছিলে আপুনি? চৰ্দাৰজী বুলি কৈছো। চৰ্দাৰজী। চৰ্দাৰজী পাঞ্জাবী বুলি ন? এইটো মানে এটা নাম জেনেৰেলি কয় আৰু মানে। কওঁ আমি পাঞ্জাবী মানে চৰ্দাৰজী। পাঞ্জাবী মুনি, দাগ ৰাবাৰ চিৰি, কেপ চুচিতা। এইটো তেওঁ ৰাবাৰ বাগান খুলিছে। কেইবিঘা হ'ব ইয়াতে? 50 বিঘা ওপৰত। বহুত হ'ব। 100 মান হ'ব ন? 50 বিঘা ওপৰত হ'ব। বাপুলে, কেপ চুচিতা। নহ'লে দাম হয়। ক'ৰ হয় মানুহ এইটো, পাঞ্জাবী মানুহটো? গোলাঘাট ডিষ্ট্ৰিক্টৰ বুলি জানো আৰু। হয়, গোলাঘাট ডিষ্ট্ৰিক্টৰ বুলি জানো। আপুনি এইটো বাবুৰ পৰা ভালকৈ জানি যাব। ইয়াত কোনো বাবু ৰংপি ন? অ। বাবুল? অ, বাবু। বাবু ৰংপি। সঞ্জীৱ, সঞ্জীৱ। তাক ক'লে সি গম পাই যাব। সি বেচিছে নেকি মাটি? নাই, নাই, সি জানে আৰু। সি জানে ন? মই লৈছোঁ। অ। নামটো কৈ দিব পাৰিব তেওঁ। অ। ঠিক আছে। আৰু বেলেগ মানে, কিবা আছে ইয়াত নেকি? নাই বাৰু। কোনো নাই? বেলেগ মানুহ নাই। এই চব কাৰ্বি মানুহ। বেলেগ নাই। এই পাহাৰবিলাকতো? চব কাৰ্বি মানুহ। কোনো যেনে বেলেগ কোনো কাষ্ট নাই। মই মাতিছিলোঁ যে থাক, থাকিলে ভাল হ'ব। হয়। আপুনি খবৰ দিছে? অ। মই নিজে খবৰ কৰা নাই, তাৰ নম্বৰ। উল্লেখ কৰিছে যে নগাঁও ডিষ্ট্ৰিক্টৰ পৰা, গোলাঘাট ডিষ্ট্ৰিক্টৰ পৰা এইটো, তাৰপাছতে শিৱসাগৰ ডিষ্ট্ৰিক্টৰ পৰা এইটো ফালুৰি কাটি কাৰ্বি আংলং এটা জিলা গঠন হৈছে, সেইটো কথা আপুনি উল্লেখ কৰিছে। সেইটো পিছত, সেইটো উল্লেখ কৰিছে, কিন্তু প্ৰকৃত সেইটো নহয়। কাৰণ ভাৰত স্বাধীন নোহোৱাৰ পৰাই যেতিয়া আহোমে ৰাজত্ব কৰি আছিল, সেই সময়ৰ পৰাই আমাৰ কিছুমান সীমামূৰীয়া আছে দেই। এইটো শুনিছোঁ, এইটো নুশুনা নহয়। এইটো দেই, শুনিছোঁ। আগৰ পৰাই আছে এইটো সীমা। এতিয়া আহোম ৰাজত্ব আমাৰ অসমত কেইবছৰ? 600 বছৰ আমি বুৰঞ্জীত পাইছোঁ, 600 ইয়াৰ্ছ। 600 বছৰ ৰাজত্ব কৰাৰ সময়তো আমাৰ কাৰ্বি আংলং হৈছে তেতিয়া সেই সময়ৰ পৰা ইয়াত মিকিৰ পাহাৰ, সেই সময়ত মিকিৰ পাহাৰ বুলি কয় আৰু সেই সময়তো সীমামূৰীয়া আছিল। ইফালে আহোম ৰাইজ, সিফালে কাৰ্বি আংলং, হেৰি হয়, এটা কাৰ্বি এলেকা হয়। মানে কাৰ্বি আংলং এটা আছিলে, এইটো মিকিৰ এটা ৰাজ্য আৰু, হেৰি আছিলে, ৰাজ্য। আৰু সেই সময়ত কাৰ্বিসকল ৰজাও আছিলে। ৰজা। দেই, তেতিয়া আমাৰ স্থিতিবিলাক ক'ত? আমাৰ স্থিতি সাধুৰ মতে, অৰ্থাৎ সাধু নহয়, এইটো সত্য কথা। সত্য কথা। নগাঁও তাত নখন গাঁও আছিল, কাৰ্বিসকলে তাত বসতি স্থান আছিল দেই। কাৰ্বিসকল আমাৰ নগাঁও হৈছে আমাৰ স্থিতি, এইটো প্ৰধান স্থিতি আছিল। সেই সময়ৰ পৰাই আছে আমাৰ কাৰ্বিৰ যিবিলাক নেকি আমাৰ ভৌগোলিক, যিটো ভৌগোলিক সেই সময়ৰ পৰা আমাৰ আছে আৰু সেই সময়ৰ পৰাও নিৰ্ধাৰণ কৰা আছিল। আহোম আৰু কাৰ্বিৰ মাজতো সেই সময়তো এটা সীমা আছিল। ইয়াত কোনো ভুৱা নহয়, কোনো যে নগাঁও ডিষ্ট্ৰিক্টৰ পৰা ফালৰি কাটি সিফালে গোলাঘাট ডিষ্ট্ৰিক্টৰ পৰা ফালৰি কাটি সিফালে শিৱসাগৰ ডিষ্ট্ৰিক্টৰ ফালৰি কাটি সেইটো এখন মেপ গঠন কৰা হৈছে বুলি সেইটো কথা নহয়। আৰু আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰণে যে এটা স্পেচিয়েলি বিশেষভাৱে, এক বিশেষভাৱে যেতিয়া কেন্দ্ৰীয় চৰকাৰে নিজাববীয়াকৈ ক্ষমতাৰে কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্ট এইটো প্ৰদান কৰিছিল, সেই সময়ত আমাৰ লিডাৰ, কাৰ্বিবিলাকৰ যেতিয়া লিডাৰ ইতিমধ্যে স্বৰ্গীয় হৈ গ'ল আমাৰ চেমচন সিং ইংতি, প্ৰধান সেই সময়ত লিডাৰ আছিল। চেমচন সিং ইংতিৰ তেওঁৰ মৰ্মে চৰকাৰৰ লগত আলাপ আলোচনা, তাৰ পাছতে অসম গভৰ্ণমেণ্টৰ পৰা আলাপ আলোচনা হোৱাৰ পাছত কাৰ্বি আংলং এটা জিলা গঠন হৈছে। কোনো এই নগাঁৱৰ পৰা, কোনো শিৱসাগৰৰ পৰা কোনো এইটো ফালৰি কটা নাই। আমাৰ নিজাববীয়াকৈ আছে, আগৰ পৰাই মিকিৰ পাহাৰ বুলি এইটো চবেই জানে, এইটো কথা, এইটো নতুন কথা নহয় দেই গাঁওবুঢ়া। আৰু এটা কথা অনুৰোধ, আমাৰ অনুৰোধ হৈছে, আপুনি এজন মুখিয়াল গাঁওবুঢ়া হয়, আহি থকা দিনবিলাক আপোনালোকৰ নগাঁও ডিষ্ট্ৰিক্টৰ পৰাই হওক, গোলাঘাট ডিষ্ট্ৰিক্টৰ পৰাই হওক, যেতিয়া মাটিৰ কাৰণে যেতিয়া ছাৰ্ভে কৰিব, কিন্তু সেই ছাৰ্ভে আপোনাক জনাই থৈছোঁ যে এটা জইণ্ট ছাৰ্ভে হ'লে ভাল, কাৰণ দুই পক্ষ থাকিলে ভাল, হয়নে? দুই পক্ষ দুই থাকি, দুই, মানে দুই পক্ষ থাকিলেতো আৰু একদম সুন্দৰ, হয় নাই? ইয়াত কোনো কাজিয়া পেচালৰ কথা নাই, কাজিয়া পেচাল নহয় আৰু। সেইকাৰণে আপোনাক জনাই থৈছোঁ, যেতিয়া ছাৰ্ভেবিলাক হয়, আমাৰ ৰাইজসকলকো আপুনি জনাই দিব, গাঁওবিলাককো জনাই দিব, আমি জইণ্ট ছাৰ্ভেটো হোৱাটো ভাল। আৰু আমি চৰকাৰক এইটোৱে দাবী, আমি চৰকাৰক দাবী কৰিছোঁ যে 1951 চনৰ যিটো তথ্য, যিটো ছাৰ্ভে, অসম গভ আৰু কাৰ্বি আংলং যিটো কেন্দ্ৰীয় চৰকাৰৰ পৰা যিটো নিৰ্ধাৰণ সীমা, সেইটো আমি লাগে। আৰু সেইমতে ছাৰ্ভে কৰিব লাগে, জইণ্ট ছাৰ্ভে, সেইটোৱে আমাৰ ঠিক আছে, এইটো আপোনালোকে চৰকাৰত হেৰি কৰক। ঠিক আছে, সেইটো নিশ্চয় কৰিম। কিন্তু আপোনাক সাক্ষাৎ কৰি খুব ভাল হৈছে দেই। ঠিক আছে, হৈ যাওক। তামাম। নালাগে। চাহ অলপ। নাই, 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 নাই।